Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dhurriyyatihi ila yaumil la raiba fih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat jasmani dan rohani. Diberkati olehnya setiap apa yang dilakukan oleh kita. Diberkati oleh Allah masa yang telah kita gunakan selama ini. Serta diberkati dan dibimbing juga kita dalam memanfaatkan masa dan peluang yang masih ada. Kita niatkan segala perbuatan yang kita lakukan semata-mata kerana mencari ridhonya. Kerana sekecil apapun amalan, kebaikan, bila kita lakukan semata-mata kerana mencari keridhaannya, ikhlas namanya, besar artinya, besar pahalanya bagi kita yang dijanjikan olehnya. Sebaliknya, sungguh pun mungkin amalan, perbuatan, pekerjaan yang dilaku oleh kita sangat besar, sangat banyak, bahkan mungkin gah dalam pandangan manusia. Pujian terus mengalir, penghargaan daripada masyarakat tak henti-henti. Nama kita disanjung dan dilambung setinggi langit. Tetapi jika amalan yang sehebat itu dalam pandangan manusia
jika kita melakukannya bukan kerana mencari ridhonya. Ada hazzun nafsi di sana. Amalan tersebut kosong. Tidak ada nilainya di sisi Allah. Sebab itu, hendaklah kita sentiasa beringat dalam menjalani kehidupan, dalam melaksanakan suruhan dan meninggalkan larangan. Mana yang jadi keutamaan bagi kita? Ingin penghargaan dan penilaian daripada Allah kah? Atau ingin penilaian dan penghargaan daripada makhluknya? Allah akan memberikan balasan sesuai dengan pilihan kita. Dan pilihan itu di tangan kita. Dimudahkan oleh Allah bagi mereka yang ingin beramal semata-mata karenanya. Demikian juga dimudahkan oleh Allah bagi mereka yang ingin beramal kerana manusia. Pilihan di tangan kita. Kita diberi kebebasan untuk memilih, tetapi kebebasan yang bertanggung jawab. Dan sungguh pun Allah memberi kita kebebasan dalam memilih, sama ada nak pilih jalan kanan, jalan kiri, yang ikhlas atau yang riya, yang soleh atau yang salah. Allah telah memberi tahu kepada kita apakah akibat yang akan didapati oleh seseorang kerana pilihannya. Pilih ini, dapat ini, pilih itu, dapat itu. Ini telah dijelaskan begitu nyata di dalam Al-Quran. Itulah sebabnya, jamaah sekalian, bila kita renung bersungguh-sungguh, rupanya melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, dalam bahasa mudah, melaksanakan taklif Allah, hakikatnya relatif mudah daripada memastikan ianya dilakukan semata-mata karenanya. Dengan ayat yang mudah, beramal itu relatif lebih mudah daripada mengikhlaskan amalan. Atau mungkin dengan kalimat yang lain, melakukan amalan-amalan zahir lebih mudah daripada melakukan amalan-amalan hati, batin. Walhal Allah akan menilai, menghargai, seterusnya memberi balasan terhadap amalan hambanya berdasarkan apa yang ada dalam hatinya. Apakah yang memotivate diri orang itu untuk beramal? Kerana diakah? Atau kerana yang lain? Innamal a'malu binniyat.
Wa innama likulli imri'in ma nawa. Ini hendaklah dijaga betul, karena ini yang paling asas. Bayangkan, usaha yang hebat, amalan yang hebat, dihargai oleh manusia, pelakunya disanjung, tiba-tiba di akhirat tidak mendapatkan apa-apa balasan, bahkan ia akan dicampak dalam neraka kerana niatnya bukan kerana Allah. Tidak ikhlas maksudnya. Mari kita ambil berat perkara ini dan selalu hendaklah jadikan panduan. Kan Nabi telah memberitahu kita dalam hadis sahih, awalu ma yuqda yaumul qiyamah. Awalun nas, orang pertama, manusia pertama yang akan diadili di hadapan Allah pada kiamat, karena beritahu ada 3. Asyahid, orang mati syahid. Qari'ul Quran, orang alim Al-Quran. Dan juga orang yang munfik, yang menginfakkan harta kekayaannya. Itu amalan yang hebat-hebat belaka itu. Mati syahid. Orang yang mahir dalam Al-Quran. Dan orang menginfakkan hartanya. Diadili di akhirat lalu ditanya. Dan mereka mengaku, kami syahid ya Allah karenamu. Kami mempelajari Al-Quran kitabmu dan mengajarkannya Allah keranamu. Kami menginfakkan harta yang kuberikan pada diri ini ya Allah keranamu. Semua mengaku ikhlas karena. Tapi ingat, Allah tahu apa yang ada dalam hati orang itu dahulu semasa ia beramal. Boleh sahaja ia mengaku ikhlas, tapi Allah tahu hakikatnya. Allah katakan, tabta, hai engkau yang mati syahid, bohong, engkau bohong. Kau berjuang menegakkan agamaku sehingga kamu mati, kamu kata kerana aku. Kau bohong. Niat kamu aku tahu, kata Allah. Supaya kamu dipanggil pemberani. Yuqal annaka jari. Itu kan macam mana orang tu nak mengelak? Bagaimana orang itu mampu membohongi Allah? Allah pasti benar, kau bohong, kau beramal bukankan aku. Dicampak orang itu dalam neraka. Demikian juga yang alim Al-Quran. Aku mempelajari, aku banyak keranamu ya Allah, kau bohong. Kau dulu belajar kitabku. Di ayukollah nu'alim qori. Supaya kamu dipanggil orang alim kan? Supaya kamu dipanggil orang hebat kan? Umban dalam neraka. Si dermawan demikian juga. Di mana salahnya? Orang itu mati syahid. Orang itu pakar Al-Quran. Pakar agama Allah. Orang itu dermawan. Di mana salahnya? Dari segi amalan zahir tidak salah. Semua betul belaka. Tapi kalau amalnya benar, tak ada orang yang menganggap salah. Lalu kenapa dihumban dalam neraka? Tuh, yang salah yang dalam hatinya. Nawaitunya tuh. Nah, nawaitu inilah yang Allah akan jadikan penentu. Subhanallah. Sementara orang yang bukan mati syahid, bukan melakukan amalan yang besar-besar, ya hanya memotong tangkai, ranting,
kayu yang menjulur ke jalan, yang menghalang orang yang lalu lalang. Dalam bahasa yang mudah, memudahkan, memberikan kemudahan pada orang yang lalu, menghilangkan apa-apa halangan. Bila ada rantai ranting kayu dipotong ya supaya orang senang berjalan, nampak. Bila ada jalan lupa tampaknya supaya sederhana amalnya, kecil. Kecil dalam arti kata, mungkin kalau orang beramal seperti itu, tak ada pun orang yang menghargai, apalagi dapat pingat, apalagi dapat sijil. Wah, dia itu seorang yang hebat. Jasanya cukup besar. Apa jasa dia? Iya. Betulkan lupa jalan lupa yang ada di jalan depan rumahnya. Tak ada kan? Kecil. Tapi karena dilakukan karena Allah. Nabi kata, aku lihat orang ini di surga. Wah, berjalan ke sana kemari. Keriangan. Bebas bergerak. Sahabat tercengang. Ya Rasul, siapa orang itu? Besar ke amalnya? Oh tidak. Dia hanya menghilangkan halangan. Memastikan orang yang lalu senang. Menyenangkan orang. Astagfirullahaladzim. Ikhlas. Kecil. Sedikit. Tetapi lillah. Besar pahalanya. Amalan yang nampaknya besar. Diakui oleh seluruh manusia. Tapi bukan karena Allah. Ditolak. Bahkan wa'iyadzubillah. Dicampak dalam neraka. Dan yang tahu ikhlas atau tidak itu Allah yang akan menilai. Kita boleh saja mengatakan saya ikhlas. Boleh jadi. Mana ada orang beramal dan mengaku tidak ikhlas? Tentu tidak mungkin kan. Bahkan orang yang paling tak ikhlas pun pasti akan kata ikhlas. Apalagi orang yang berusaha untuk ikhlas. Pasti akan kata kami ikhlas. Tapi ingat, penilai yang paling benar adalah Allah. Itu yang hendaklah kita selalu jaga. So, itu ada doa kan yang diajarkan. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. Ya Allah, bersihkanlah hati kami. Bersihkanlah hatiku ini ya Allah daripada nifaq. Wa'mali minar riya. Bersihkan ya Allah. Jauhkanlah ya Allah amal ibadah kami daripada sifat riya. Walsinati minal kadhib. Jaga dan pelihara lidah kami ya Allah daripada bercakap bohong. Bu'aini minal khiyanah. Jaga dan pelihara ya Allah pandangan mata kami daripada pandangan khianat. Innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa tukhfis sudur. Karena sudah Engkau sajalah ya Allah yang Maha mengetahui pengkhianatan pandangan mata dan apa yang ada di dalam hati dada hamba-hamba. Yang sekalian, ingatan untuk kita semua, khasnya untuk diri saya. Karena mungkin kita sering alpa dan terlepas pandang. Muslimin, muslimat, rahimakumullah. Kita akan teruskan seri tadabbur kita Surah Hud. Hari ini kita akan baca ayat yang ke-43. 43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Qala sa'awi ila jabali ya'shimuni minal ma' Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim wa hala bainahumal mawju fakana minal mughraqin. Ayat ini telah kita baca minggu lepas dan sebahagian tafsirnya telah disampaikan. Sebagiannya. Jadi hari ini kita akan tambahkan maksud penjelasan daripada ayat 43 ini. Tambahan ya, di samping minggu lepas. Jadi apa yang kita sampaikan minggu lepas dengan ayat ini, kita tidak akan ulangi. Jamaah sekalian, ayat ini jelas ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Kalau dari segi sejarahnya, yang mudah kita fahami, Nabi Nuh memanggil anaknya ini, walaupun anak itu anak kandung ke, anak tiri ke, itu ulama berbeza pendapat. Apa itu perbezaan pendapat biasa. Yang disangkakan oleh Nabi Nuh, ia adalah keluarganya yang Muslim, karena dari zahirnya ia patuh. Tapi tak tahu rupa-rupanya dia hanya mukmin Muslim pura-pura, dalam bahasa kita munafik. Dalam hatinya tidak percaya kepada Nuh. Itu satu pendapat mufassir. Ketika dipanggil dan diajak oleh Nuh untuk naik sama atas kapal yang dibina Nabi Nuh atas perintah Allah, anaknya ini berkata, Sa'awi ila jabalin. Tidak ayah. Sa'awi. Aku akan mencari pelindungan. Awawi itu mana mencari pelindungan, tempat berlindung. Ila jabalin, ke atas bukit itu. Itu ada bukit yang belum tergenang air. Aku nak pergi berenang ke sana, dan bila aku sampai ke puncak bukit, ya'shimuni minal ma'. Dapat melindungi aku daripada air. Karena di sana kering. Aku tak mati. Lemas. Jamaah sekalian, itu sunatullahnya. Memang begitulah. Itu sunnah kauniyah. Sunan kauniyah. Atau sunatullah. Maksudnya apa? Ada banjir, air. Nah, kalau kita ingin selamat, cari tempat yang tidak digenangi air. Kan begitu sunatullahnya. Betul kan? Boleh jadi, jika dia tak mau mati lemas, bila berlaku banjir, naik sampan. Itu sunatullahnya. Tapi apakah hanya dengan naik sampan saja untuk memastikan orang selamat dari mati lemas? Dengan sunatullah. Tak boleh jadi panjat pokok. Tinggi-tinggi, karena air tak sampai sana, tak matilah. Panjat tempat yang tinggi, itu sunatullahnya. Jadi kalau boleh gunakan bahasa yang sedikit berbeza, anakku, ini banjir besar nak. Dan menurut sunatullah, as-sunan al-kauniyah, yang boleh menyelamatkan kita daripada tenggelam di air ini, naik kapal lah. Naik kapal. Betul itu. Tapi anaknya, oh tidak ayah, saya tak nak naik kapal dengan ayah. Saya ingin menyelamatkan diri saya dengan cara sunatullah yang lain pula. Yakni, tuh. Nak pergi ke tempat yang tinggi. Sunatullah juga. Menurut sunatullah, kedua-duanya boleh diterima lah. Naik kapal boleh selamat, mendukung sunatullah.
Panjat bukit di mana air tak genanginya pun selamat juga Rasulullah. Tuh ya, ini cerita sunatullahnya ini. Tapi apa jawaban Nuh? Coba perhatikan betul-betul. Qala, berkatalah Nuh, la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Minggu lepas saya telah sampaikan, asim itu isim fa'il, tapi maknanya isim maf'ul. Anda masih ingat ya? Asim itu isim fa'il. Fa'il. Asim. Tapi maknanya isim maf'ul. Maksum. Maknanya maksum. Jadi la asima bukan diterjemahkan dengan tiada yang dapat melindungi, tapi tiada yang dapat dilindungi. Yang dalam Al-Quran banyaklah seperti ini. Ya, contohnya, umpamanya fi isatir rodiyah itulah. Fi isatir rodiyah. Demikian juga dalam surah Al-An'am, muharraman yat'amuhu. Al-145 itu kata fasir setengah kata. Baik, maksudnya apa? Ketika anaknya yakin ia akan selamat bila berada di kawasan yang air tidak sampai, menerima, karena itu sunatullahnya. Karena itu sunatullahnya. Menurut sunatullah, orang yang berada di tempat yang di situ air tidak sampai, ya selamat daripada mati lemas. Sebagaimana naik kapal. Tapi Nuh, Masya Allah, saat itulah dia beritahu, nak, tidak ada sesiapa pun, tidak ada seorang pun yang dapat dilindungi, yang dapat diselamatkan daripada mati lemas. Al-yauma, saat ini, waktu ini, min amrillah, daripada perintah Allah, mana azab Allah, illa man rohimah, kecuali siapa yang rohimah Allah sayangi, kecuali karena rahmat Allah. Apa maknanya? Maknanya jemaah sekalian, rupa-rupanya betul dalam hidup ini kita mesti menjalani berdasarkan sunatullah. Ingin selamat daripada tenggelam naik kapal, itu sunatullahnya. Ingin tak nak tenggelam, tak mau mati tenggelam dalam air, naik kapal. Tak nak mati lemas, panjat bukit yang air tak sampai sana. Betul, itu sunatullah, itu ikhtiar. Tetapi selamat atau tidaknya seseorang daripada mati lemas, banjir, bukan semata-mata naik kapal, bukan semata-mata telah mengikuti kaidah sunatullahnya, tetapi kata Nuh, illa marrohim. Selamat atau tidaknya kamu nak, bukan bergantung pada kamu berjaya atau tidak panjat bukit, tetapi tetap pada kasih sayang Allah. Masya Allah. Bahasa mudahlah. Jika Allah telah kehendaki, telah rahmati orang itu selamat daripada mati, ya tak akan matilah. Walaupun menurut sunatullah mungkin boleh mati. Sebaliknya, bila Allah tidak merahmati orang itu, bila Allah menghendaki orang itu tak selamat daripada mati, ya matilah. Mati. Walaupun dia mungkin melakukan sunatullah. Menurut sunatullah jamaah sekalian, sunan kauniyah, orang ditelan di ikan, bukan tetelan ikan, tetelan ikan pun mati. Ini ditelan di ikan. Beberapa hari ikan itu berenang dalam lautan. Itu menurut sunatullah lah. Itu mati atau hidup. Mati kan menurut sunatullah.
Tapi kenapa tak mati juga? Oh, mati atau tidaknya seseorang rupanya bukan semata-mata berdasarkan sunatullah, tapi bergantung pada nih, man rahima Allah. Bagi rahmat atau tidak? Bila Allah rahmati, hidup dia. Walaupun ditelan di ikan dan berada di perut ikan beberapa hari. Contohnya Nabi Yunus. Pengajarannya aja masih dari segi akidah. Sunnatullah ini walaupun dicipta oleh Allah untuk kita patuhi dalam jalan kehidupan. Bahkan Quran kata walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ada kan dalam Al-Quran? Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Dan kamu tidak akan dapati sunnatullah itu ada pertukaran. Tapi ia berlaku atau tidak bergantung pada masyiahnya. Masyiah Allah. Masyiah Allah bermakna masyiah Allah itu bersifat mutlak. Kehendak Allah itu bersifat mutlak. Artinya masya'akana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti berlaku. Dan apa yang Allah tak kehendaki berlaku, ya tidak akan berlaku. Itu bersifat mutlak. Sementara sunatullah, panasnya api. Api panas, panasnya api. Hilangnya dahaga dengan sebab kita minum air. Itu kan sunatullah itu. Kematian seseorang karena terminum atau tertelan, masuk dalam tubuhnya racun. Matinya seseorang karena terperangkap dalam rumah terbakar, rumah yang bakar di api. Itu sunatullah. Sunatullah itu sifatnya nisbi, relatif. Panasnya api itu bukan mutlak. Api boleh membakar, bukan mutlak, nisbi. Boleh jadi membakar, boleh jadi iya, begitulah. Api panas boleh jadi, bukan pasti. Sebab api boleh jadi sejuk. Panas atau tidaknya, api itu panas atau sejuknya, bergantung pada masyiatullah. Allah kehendaki panas, panaslah. Allah kehendaki sejuk, sejuklah. Orang katakanlah barulah terbenam dalam air setengah minit, mati. Matilah kalau Allah kehendaki mati. Terbenam dalam air, bahkan dalam perut ikan. Ikan tu menyelam ke dasar lautan berhari-hari. Allah tak kehendaki mati, tak mati. So, maknanya sunatullah itu sifatnya tidak mutlak. Sifatnya nisbi, relatif. Yang mutlak itu kehendak Allah. Artinya, berlaku atau tidaknya sunatullah menjadi atau tidaknya air. Saya dahaga, minta maaf, minum. Hilang dahaga. Apakah pasti dahaga saya akan hilang bila saya minum air? Jawabannya tidak pasti. Jawabannya boleh iya, boleh tidak. Saya kata, ya, nanti kita akan hilang dahaga bila kita minum air jika Allah menghendaki. Oh tidak, walaupun minum air banyak sekalipun, dahaga tidak akan hilang jika Allah tak menghendaki hilang. Faham ya? Ini yang penting sekali ajaran akidah dalam ayat ini. Hakikatnya anak tadi tidak salah. Ya, tak apalah ya. Kalau ayah yakin selamat daripada tenggelam, mati lemas karena ayah numpang kapal, ya saya pun yakin akan selamat daripada mati tenggelam. Tuh, bila boleh panjat bukit. Betul tu. Dari segi sunnah betul. Tapi Nabi Nuh kata, oh tidak nak. Keselamatan kita hari ini, saat ini, semata-mata karena man rahimah. Kita dirahmati oleh Allah atau tidak?
Kalau bahasa yang agak keras lah. Kami naik kapal pun nak. Jika Allah tak bagi kami rahmat, tenggelam kapal ini. Demikian juga kamu. Panjat bukit sekalipun yang kamu yakin air tidak akan menggenanginya. Jika Allah tak bagi kamu rahmat, kamu pun akan mati lemas. Apalagi anaknya tak sempat sampai bukit kan. Tak sempat panjat bukit kan. Langgar dia gelombang. Jadi pokok pangkalnya nak, yang lebih penting bukan segera kita berikhtiar mengikuti sunatullah. Ada lebih penting apa itu? Yakin. Kemana supaya dapat rahmat? Naik kapal dan dapat rahmat. Naik kapal pun tak dapat rahmat, susah. Macam mana supaya orang sakit jadi sembuh? Ya berubatlah. Tapi ya, macam mana supaya kita sembuh dengan berubat dan dapat rahmat Allah? Jadi nanti sembuhnya itu kasih sayang Allah. Nah, untuk mendapat kasih sayang Allah ya Mas kan, tak cukup hanya dengan ikhtiar memenuhi sunatullahnya, tak cukup. Tetapi mesti, nah ini dia. Ini kan kisah perbedaan antara mukmin dan kafir. Sehingga Nabi Nuh pun kan bagi tahu kepada anak tangguhnya, nak wala takun ma'al kafirin. Nak, kamu janganlah bergabung dengan orang kafir. Tengok tu. Bila kamu lebih suka bergabung dengan orang kafir, susahlah nak rahmat Allah nak sampai pada kamu. Rahmat Allah pada saat ini, hari ini, Allah akan berikan limpahan hanya yang mukmin. Bila kamu bergabung dengan orang kafir, terhalang. Jadi walaupun kamu katakanlah pergi ke bukit, ya tak akan selamat dah. Nuh sudah naik kapal. Pengikutnya naik kapal. Maknanya menjalani hidup dengan sunatullah. Alhamdulillah. Dan mereka adalah orang-orang mukmin. Sehingga tidak adalah halangan bagi rahmat itu turun. Dahlah sunatullahnya diikuti. Kemudian dia pun mukmin. Selamatlah dia. Ini penting. Sebab kalau orang itu berikhtiar berdasarkan sunatullah sekalipun, ya, orang sakit lalu berikhtiar, bla bla bla, berusaha untuk sembuh. Tapi caranya, ingat, caranya tidak mengikuti apa yang Allah tetapkan. Dia miskin, ingin kaya, lalu berusaha bekerja, niaga ke apa ke. Tapi caranya banyak melanggar apa kata Allah. Tak betul lah maknanya. Yang penting dapat yang penting. Dan akhirnya kaya orang ini. Sembuh orang ini. Naik jawatan akhirnya orang ini. Tapi cara untuk mendapatkannya, jadi ikhtiarnya, tidak menepati sunatullah, dilanggarnya. Syariahnya dilanggarnya. Rajin okey, tapi langgar syariat Allah. Berobat memang disuruh, tapi caranya, jika sehat sekalipun, jika berjaya sekalipun, jika tercapai hajat dan cita-cita sekalipun, itu bukan rahmat. Allah bagi bukan kerana Allah sayang. Allah bagi karena murka. Namanya istidraj kan? Namanya istidraj. Artinya jika kita andaikanlah, andai kata anak Nabi Nuh tadi selamat daripada mati tenggelam kerana berjaya panjat bukit. Keselamatannya yang Allah berikan pada itu bukan rahmat Allah, tapi istidraj. Jadi sini kita jangan melihat, oh selamat. Mana apa bezanya antara Nuh dengan anaknya? Tak ada bezanya lah. Dia kat mukmin, dia kafir, sama-sama Allah selamatkan. Tak. Bezanya sangat jauh. Lebih-lebih lagi pada saat itu Nuh kata, tak ada siapa yang boleh selamat kecuali yang Allah rahmati.
Artinya ikhtiar kamu yang hebat sekalipun nak memenuhi sunatullah, sia-sia jika kamu tidak mendapatkan rahmat Allah. So, faham ya? Jadi tak berguna lah maksudnya masa itu. Jika tidak dapat rahmat Allah. Ini penting jemaah sekalian untuk kita memahami antara kewajiban kita menjalani hidup sesuai dengan sunnatullah dan kewajiban kita untuk meyakini kelancaran kudrat Allah. Saya ulangi ya. Penting untuk kita fahami bahawa dalam menjalani kehidupan ini, kita wajib mengikuti sunatullah. Karena itu peraturannya. Allah kata, janganlah racun tu kamu makan, nanti kamu mati. Wajib gitu. Wajib kita patuh. Allah kata, jangan minum racun. Ya janganlah. Kamu janganlah tembak kepala kamu, nanti kamu mati. Bunuh diri. Ya janganlah. Apalah. Itu rumah terbakar. Kamu larilah. Jangan malah kamu masuk rumah. So, mengelakkan daripada bencana-bencana yang bila kita lakukan. Itu wajib. Pada masa yang sama, kita juga wajib meyakini kelancaran kudrat Allah. Kebebasan kehendak Allah. Kemutlakan masyiatullah. Dua-dua ini mesti di sini. Habis kalau kita meyakini, telah diwajibkan meyakini kelancaran kudrat Allah, lalu buat apa? Lalu buat apa kita memiliki kehidupan dengan sunatullah? Kalau akhirnya yang berlaku adalah masyiatullah. Inilah itu silapnya. Mentang-mentang Allah Maha berkuasa menjadikan api sejuk bila Allah menghendaki, lalu ada rumah terbakar, kita dengan selamba masuk rumah nak ambil beg. Nak ambil handphone. Dengan alasan, Nabi Ibrahim pun campak dalam api tak mati. Baca ya narukuni bardan wasalaman, terus masuk. Terbakarlah. Mati, bunuh diri itu. Dan bila mati, jangan terkejut. Betul lah. Jangan terkejut. Ini penting yang saya sampaikan ni. Penting sekali. Artinya apa? Kita ikhtiar dahulu dalam kehidupan ini sesuai dengan sunatullah. Kemudian kita serahkan hasilnya kepada Allah. Karena nanti penentu hasil itu atas kehendak Allah. Karena sunatullah yang kita lakukan itu bersifat nisbi. Itulah. Tidak mutlak. Memutlakkan sunatullah termasuk syirik asbab. Saya pernah bagi contoh begini ya mas sekalian. Contoh ini mungkin agak ekstrim ya. Contoh ini mungkin agak ekstrim. Karena masa belajar dulu contohnya seperti itu, jadi sekarang saya bagi contoh gitu. Harap-harap jamaah tidak salah faham. Begini contohnya. Katalah ada di kawasan tinggi. Dataran tinggi lah, pegunungan. Ya, di Cameron Highland ke, di Genting Highland ke, atau di Highland lah. Yang tanah yang tinggi-tinggi lah. Di situ ada orang muslimnya buat masjid. Dan juga ada orang Kristiannya. Adalah community Kristen buat gereja. Dan mungkin juga ada Hindunya ada di situ. Dia buat kuil. Ada Muslim buat masjid, Kristen buat gereja, Hindu buat kuil, si Buddha buat apa ya namanya? Tokoh. Tokoh. Apalah. Buat tempat ibadah. Di tanah itu, kawasan tinggi. Kawasan tinggi. Si yang buat masjid itu, Pak Haji. Pak Haji, semua dah haji. Arkiteknya dah haji. Engineer dia dah 2 kali haji.
Pekerja semuanya yakni wajib solat. Bahkan puasa. Masa buat pun puasa Isnin dan Khamis. Yang buat masjid tu. Tapi malangnya buat masjid itu 2 tingkat. 2 tingkat. Tapi sayang sekali dia tidak mengikut pawian pembinaan. Dari segi kejuruteraan, tidak memenuhi lah spesifikasi kejuruteraan. Buat masjid 2 tingkat, tapi dia foundation hanya macam itu. Piling hanya macam itu. Dengan niatkannya, ini nak buat rumah Allah, pasti Allah jaga. Jadi macam tak. Kalau tanya kepada engineer lah, jurutera pembinaan pun, tak lulus ni, awak buat masjid macam mana? 2 tingkat tapi foundation macam ini. Lepas tu ni tempat tinggi, tak apa. Ini rumah Allah. Niatnya kerana Allah. Yang pekerja semuanya Pak Haji. Bahkan yang bekerja itu pun ramai yang sedang puasa sunat. Katakanlah. Siap. Yang buat church Kristian. Pekerjanya Kristian. Bawa banyak. Dibawa daripada Filipina. Juruteranya Kristian. Arkiteknya. Dan semuanya lah pakar. Semuanya Kristian. Tapi Allah. Gereja itu 2 tingkat juga. Tapi kuat sungguh foundation dia macam tu. Wah, foundation dia buat itu bukan 2 tingkat, itu 4 tingkat pun kuat tu. Siap. Yang kuil pun macam juga. Yang kuil macam juga. Kuat sungguh, kokoh lah. Kalau tanya pada engineer mana pun lulus. Memang. Ini merupakan kaidah-kaidah ilmu kejuruteraan ini. Bagus. Setelah siap, tingginya lebih kurang sama. Kawasannya sama, tingginya lebih kurang sama, menara bukan macam mana. Yang si masjid, yang si gereja dengan yang si kuil itu dibubuh, apa dipanggil itu? Lightning eraser ke apa namanya itu? Lightning eraser untuk tangkap petir tu. Lagi besar. Maklum tempat itu tempat tinggi. Bila hujan, ribut, banyak petir. Dan konon dipercayai di kawasan itu, dalam itu banyak biji. Bila banyak biji, petir depan gedebung dan dipasanglah lightning eraser atau lightning conductor kan nama dia, apa tak tahu. Yang si masjid tak ada. Dengan kubahnya steel cantik kubah tu. Dahlah foundation dia tak kuat. Lightning eraser pun tak bubuh. Di situ pula bila musim hujan, banyak petir menyambar. Hujan lebat pula angin. Ini ada contoh ya. Ini ada contoh. Jamaah sekalian, jika sekiranya nanti berlaku hujan lebat, ribut petir, ribut angin, lebat, selama 4 jam, tiba-tiba masjidnya disambar petir, terbakar menaranya, dia tinggal atas, dan tak lama kemudian tiba-tiba runtuh, rubuh, sementara kuilnya masih kukuh. Gereja sebelahnya pun, disambar berkali-kali, tak terbakar. Kita jangan terkejut. Kita jangan, macam mana ya? Itu masjid. Itu rumah Allah. Yang bina itu semua Pak Haji. Semuanya baca bismillah. Semua baca bismillah. Bahkan ada yang ada puasa sunnah Isnin Khamis. Kenapa dia tersambar petir ya? Kenapa Allah tak lindungi daripada sambaran petirnya ya? Kenapa rubuh pula? Tumbang. Yang kuil itu rumah syirik. Yang gereja rumah syirik. Kenapa malah kuat? Jangan terkejut. Bahasa mudah, zaman mudah, kuil dan gereja tadi dibina menepati sunatullah. Dan Allah menyuruh kita punya kehidupan ini menepati sunatullah. So itu bila petir menyambar, ya tak terbakarlah karena menepati sunatullah. Si masjid dibina tidak menepati sunatullah. Walaupun sunatullah itu tidak bersifat mutlak, bergantung pada kehendak Allah, tapi Allah nak tunjukkan pada orang Muslim tengok. Walaupun kamu Muslim, kamu percaya pada aku,
Kamu yakin Tuhan satunya adalah aku. Tapi kamu bina rumahku ini tidak menepati kaidah yang aku tetapkan buat kamu. Kamu melanggar sunnahku. Maka ditegur oleh Allah. Jangan, oh macam mana ya? Lalu kita si mukmin masih tak faham. Tak apa, ini ujian. Ini ujian bagi kita. Orang mukmin memang diuji supaya kita sabar. Bila sabar nanti dapat pahala. Sepintas lalu, sikap si mukmin yang macam tu macam betul. Kita sabar, kita diuji, dapat pahala. Tapi kalau kita si mukmin yang si buat masjid bersiap seperti itu, rugi. Ruginya apa? Hingga bila-bila tak akan paham dalam menjalani kehidupan sesuai dengan sunatullah. Akhirnya cincang. Sunatullah. Tak perlulah, yang penting apa kata Allah. Akhirnya tengok. Ada nasihat. You senang. Tak apalah, you percaya pada Allah tu Maha Kuasa. Semuanya di atas tangan Allah. Tapi masanya saya nak balik ini jauh ni, rumah saya di hujung sana, tepi sana. Jalan pula jam. Lebih kurang adalah 1 jam perjalanan. Masalahnya kita saya ni break tak ada. Break tak makan. Water pump bocor. Macam mana ni? Macam mana? Tak apalah, you bukannya. Ya, hari ni kan you sedang puasa. Ya, saya puasa. Malam tadi awak qiyamul lail. Ya, qiyamul lail. Tadi awak baru mana? Saya baru balik daripada usrah. Tadi belajar macam-macam. Belajar hadis, belajar tafsir. Maknanya awak datang ke sini dilindungi malaikat. Hadis Nabi kata begitu. Iya. Maknanya awal keluar hari ini fisabilillah. Iya. Kenapa awak takut? Awak seorang Muslim, awak sedang puasa, awak baru belajar, pergi dikawal malaikat. Ya, balik sajalah start kereta. Walaupun break tak makan, water pump bocor, bacalah bismillah, baca ajalah tawakkul Allah, salawat 3 kali, telan, selamatlah. Betul ke nasihat seperti itu, James? Itu meremehkan agama, begitu. Bukan begitu cara mau agama Islam. Bila dia pergi juga, start dan kemudian baru berjalan 1 kilometer di simpang 4, accident. Karena sepatutnya berhenti adalah murah, dia terus karena break tak makan. Atau segala jalan lagi tiba-tiba enjin terbakar karena air tidak ada, water pump bocor. Ya jangan ini musibah, kita kena sabar. Itu teguran yang masa itu ya sekalian. Sebab sunatullah itu namanya qada takwini. Betul ya? Qada takwini. Dan qada Allah itu ketetapan Allah tak boleh dilanggar. Bila kita langgar adalah akibatnya. Akibat buruk melanggar qada takwin ini cepat ya Mas sekalian. Hari itu dia langgar, hari itu ada akibatnya. Itu ketetapan Allah. Saat itu orang terminum racun, saat itulah dia masuk hospital. Bukan hari ini minum racun 1 gelas, 5 tahun baru sakit. Tidak. Hari itu break tak makan, hari itulah accident. Bukan hari itu break tak makan, accidentnya 6 tahun akan datang. Time respon dia pendek. Walaupun kita tetap yakin sunatullah itu bersifat nisbi. Maknanya berkesan atau tidak, berlaku atau tidak, bergantung kepada masyiatullah. Itu kita tetap yakin. Tetapi Allah wajibkan kita dahulu, Allah wajibkan kita terlebih dahulu untuk mematuhi sunatullahnya. Anda lapar, wahai hambaku, awak lapar? Iya, ya Allah, aku lapar. Lah kan depan itu ada beras. Awak masak dahulu, kemudian awak makan. Nanti bila awak lakukan, nanti aku akan kehendaki kamu kenyang. Yang menghendaki yang baik buat kita kenyang ni memanglah bukan sebab kita makan, tapi kehendak Allah. Sebab Allah bila berkehendak, dia boleh menghendaki kita tetap lapar walaupun makan sepinggan. Tapi tak bolehlah kita kata, tak apa ya Allah, kalau engkau kehendaki kami kenyang, kenyanglah. Kalau engkau lapar, tetap lapar, tak payah. Dosa tu je mas sekalian. Tak boleh. Ini yang saya kata tadi. Jadi dari kalau kita bicara hanya sunnatullah, anak Nabi Nuh ini tak salah. Aku nak pergi itu ya. Itu boleh menyelamatkan aku. Sebagaimana ayah yakin naik kapal selamat daripada mati lemas, maka aku pun
Yakin selamat bila berada di puncak gunung yang air tak sampai situ. Betul lah sunatullahnya. Tapi Nuh cepat-cepat nafikan. Oh tidak anakku. Bukan begitu anakku. Betul sunatullah itu adalah perlu kita patuhi. Tetapi memberi manfaat atau tidak. Berkesan atau tidak. Bergantung kepada kehendak yang menciptanya. Dan yang menciptanya ini punya kemauan yang bebas, yang mutlak. Dan yang akan diselamatkan hanya yang diberi rahmat. Bukan hanya yang menepati sunatullahnya semata. Paham ya? Yang akan diberi, yang akan diselamatkan daripada banjir, bukan semata-mata yang telah memenuhi, melakukan sunatullahnya, tapi yang mendapatkan rahmatnya. Aku telah mendapatkan memenuhi sunatullahnya. Naik buat kapal, naik kapal. Engkau hendak memenuhi sunatullahnya. Panjat bukit. Tapi kurang satu. Rahmatnya itu penentu nanti selamat atau tidak kita. Dan untuk mendapatkan rahmat, bukan hanya dengan melaksanakan sunatullah. Iman. Rahmat Allah hanya akan turun kepada yang iman kepadanya. Kamu tak beriman, nak. Saya fikir ayah yakin awak beriman, tapi janganlah bersama orang kafir. Bila kamu bergabung dengan orang kafir, rahmat Allah tidak turun di kawasan itu. Terhalang. Subhanallah. Baik. Ya mas sekalian, untuk menyimpulkan apa yang saya sampaikan tadi. Sebenarnya saya sampaikan tadi ya mas sekalian. Jadi berdasarkan ayat Quran, banyak ayatnya, tapi satu di antaranya, coba jamaah perhatikan betul-betul ya. Surah Al-Mu'minun, ayat 18. Coba perhatikan. Al-Mu'minun 18. Coba lihat ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadar. Fa askannahu fil ardh. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Subhanallah. Wa anzalna, dan kami telah menurunkan minas sama, daripada langit. Air. Kamilah yang turunkan air dari langit, hujan. Setelah air itu mencurah-curah turun daripada atas, membasahi bumi, lalu kemana air itu? Kami turunkan air itu biqadarin, dengan ukuran. Telah diukur oleh Allah. Seberapa banyak jumlah air yang turun dari langit ke bumi hari itu, sama dengan seberapa banyak wap air yang naik daripada bumi ke atas. Masya Allah. Itu makna qadar pertama. Jika wap air daripada laut, daripada danau Tasik, naik ke atas, katalah ada 1.000.000 gilin air, nanti turun jadi air hujan pun, diproses jadi air guna turun jadi hujan, pun jumlahnya sebanyak 1.000.000 gilin air. Sama betul, itu kata pakar hujan. Jika wap air yang naik ke atas, katalah 10.000 gilin air hari itu, nanti akan jadi hujan, turun menjadi air, kadarnya jumlahnya 10.000 gilin juga. Qadar. Masya Allah. Itu mana pertama.
Qadar mana kedua ialah seberapa tinggi uap air itu akan diproses menjadi air, Allah telah tetapkan ketinggiannya. Tak boleh terlalu tinggi, tak boleh rendah. Berapa meter jaraknya bumi? Qadar. Turunnya pula biqadarin. Kelajuannya telah Masya Allah, tetapkan. Kata pakar hujan, bukan kata pakar saya, dan saya yakini itu. Ya mas sekalian, kalaulah air hujan ini katalah turun ke bumi, kelajuannya sama dengan kelajuan besi. Kan 1G lah, 1G. Besi dijatuhkan, 1G. Kan bumi ada graviti. Kita jatuh dari pokok, laju tuh, laju. Kata kelajuannya seperti itu. Tembus mungkin dinding rumah atap bumbung tuh pecah loh. Kalau kita duduk di luar kena ditempa air macam tu, luka mungkin. Tapi Allah dah takkan. Molekul air rupanya dapat melayang-layang. Turunnya bukan lurus dan laju, tapi melayang-layang. Kelajuan maksimumnya hanya 8 kilometer 1 jamnya. Jadi perlahan lah. Kelajuannya lebih kurang hanya 8 kilometer. Ada yang 5 kilometer. Macam melayang-layang. Dan memang Allah cipta seperti itu, molekul air boleh. Jadi bukan lurus. Sehingga kita selesa. Bila nak turun hujan, ketakutan pun tak ada. Coba kalau turunnya air hujan tadi selaju 1G seperti mana turunnya benda-benda lain. Serba salah kita bila nak hujan. Nak duduk dalam rumah, takut rumah pula roboh, bumbung dihantam di air karena kelajuan yang dahsyat. Berat pula tu. Nak duduk di luar rumah, takut kepala berlubang. Qadar. Masya Allah. Ini nikmat yang luar biasa. Tolong baca tentang mukjizat turunnya hujan. Kemana air itu? Kalau 100.000 gilin turun, kemana lagi? Fa'askannahu fil ard. Masya Allah. Lalu kami simpan, kami tetapkan, kami tempat dan tetapkan. Sakana itu kan tinggal diam kan? Mana Allah letakkan, Allah simpan air itu fil ardi di bumi. Tidak semua air hujan yang asalnya pada laut balik ke laut. Bumi dicipta sedemikian rupa oleh Allah hingga memungkinkan dapat menyerap dan menyimpan air. Sehingga kalau kita gali tanah, ada air. Disimpan. Untuk keperluan makhluk hidup, termasuk kita. Tidak semua balik ke laut. Walaupun ada yang terus ke laut lah. Sungai, terus ke laut. Ada. Tapi bumi disimpan. Ini Allah cerita sunnatullahnya. Air naik dengan ini, kemudian projek turun, kemudian ini Allah cerita tentang sunnatullah. Memang itulah sunan kauniyahku, kata Allah. Qadha kauniyahku yang aku tetapkan, aku ciptakan dan aku tetapkan untuk alam ciptaanku macam tu. Ya. Bumi dapat menampung dan menyimpan air. Tapi Allah ingatkan, bumi boleh menyimpan air karena itu kehendak aku, karena itu sunnahku. Kamu jangan lupa, Allah kata, wa inna ala dhahabim bihi laqadirun. Dan sesungguhnya kami ala dhahabim bihi menghilangkannya, melenyapkannya, nyaninya air. Laqadirun, sungguh berkuasa. Astagfirullahaladzim. Artinya, walaupun menurut sunnatullahku, kata Allah, bumi aku cipta dapat menyimpan, menyerap dan menyimpan air sebagai bekalan kamu dan makhluk hidup yang lain pada musim
kemarau umpamanya. Kan kita gali banyak pergi keluar tu habis-habis tu. Tapi jangan fikir sunnahku akan berlaku bersifat mutlak. Aku, kata Allah, berkuasa mutlak. Bila aku menghendaki, aku ada kuasa mutlak untuk melenyapkan, menghilangkan air yang tersimpan dalam bumi. Kering, entah kemana. Jika Allah menghendaki. Bila Allah kata, wahai bumi, kau jangan lagi simpan air itu, kering bumi. Nah, jadi ayat yang pendek ini, surah Al-Mu'minun, separuh yang pertama itu cerita ketentuan sunatullah. Separuh yang bagian kedua itu cerita tentang kelancaran kudrat Allah. Dua-dua inilah yang perlu kita yakini dalam kehidupan. Dalam hidup, menjadi hidup, mesti kita ikut panduan sunatullah dan yakin akan kelancaran kudrat Allah. Ayat mudah, bahasa mudah. Bila kita sakit, menurut sunatullahnya, ya berubatlah. Berubat. Apa nanti sembuh atau tidak? Walau alam, Allah berjanji bila berubat akan sembuh, tapi tidak pasti. Karena Allah penentu mutlak. Nak bagi sihat atau sakit itu di tangan Dia. Bila Allah menghendaki ikhtiar kita, sunatullah yang kita jalan itu berlaku, jadilah. Bila Allah batalkan, batal. Dan tidak susah bagi Allah. Api yang biasa membakar pun bila Allah kata sejuklah, sejuk dia. Air yang bersifat cair macam itu. Bila Allah kata terbelah, terbelah, ketuk dengan tongkat. Begitulah maksudnya. Sunatullah air kan, ya nah air mana boleh dicincang kan? Air dicincang takkan putus. Ya memanglah itu sunatullahnya. Tapi apakah itu satu yang pasti? Tidak. Bila berhadapan dengan masyiatullah, air dicincang takkan putus itu dah tak berlaku lagi. Ketuk dengan tongkat Musa terbelah lautan, bukan hanya terbelah kolam. Masya Allah. Dalam kisah Nabi Nuh ini, nanti di belakang ada. Dalam surah sebelum kita pelajari. Wahai langit, turunkan air kamu, mencurah-curah hujan. Tak tahu, Masya Allah. Karena Allah arahkan. Menyalahi sunatullahnya. Hai bumi, pancarkan airmu dari dalam. Sehingga air itu memenuhi pohon di dalam sekelip mata istilahnya. Setelah orang-orang kafir dibinasakan, macam mana nak pastikan air yang sebanyak itu surut dengan cepat? Allah tidak suruh bumi membuang airnya istilahnya. Bahkan undang-undang yang selama ini dipatuhinya, tapi Allah tahu, wahai bumi, wahai langit, tahan air kamu. Wahai bumi, ya ardub la'i ma'aki. Telan air kamu. Allah kata telan. Kalau air banjir, dia masih ada. Dan Allah biarkan kering, katalah, diwan kering, berikan sunatullah. Lambat. Mesti didesak oleh sikit. Lambat. Wah, mungkin berminggu-minggu baru kering. Berapa lama dahulu? Sri Muda itu kering. Berapa lama di Sri Muda itu kering? Minggu-minggu kan baru kering. Ya, itu karena bumi jaga sunatullahnya. Memang begitulah sunatullahnya. Air sedalam itu untuk membolehkan keadaan tanah itu seperti sekala berminggu-minggu. Tapi ini tidak. Air yang meninggalkan bumi saya itu begitu dalam, misalnya sekelip mata. Istilahnya sekelip mata lah. Kenapa? Allah kata, Allah arahkan bumi. Wahai bumi, telan air kamu. Kering bumi. Inilah yang kata. Jadi kita berhadapan dengan sunatullah yang Allah kita suruh patuhi. Kita juga diwajibkan untuk percaya kelancaran kudrat Allah. Contohnya ini. Air menurut sunatullah, bumi menurut sunatullah dapat menyerap dan menyimpan air. Sehingga kita punya cukup bekalan air dalam perut bumi. Walaupun tak musim hujan. Tapi Allah ingatkan kita, kamu kena yakin, aku berkuasa menghilangkannya bila aku mau.
Tak tahulah macam-macam jawabannya waktu itu. Saya masih ingat, mungkin Jamapu ingat ya. Di Melaka, impangan batu berendam. Ingat kan, tahu di Melaka rumah batu berendam. Kering keruntang dalam beberapa hari. Yang orang Melaka tengah khasnya. Menghasilkan bekalan air yang parah waktu itu. Saya masih ingat waktu saya balik Melaka, balik ke rumah ke Melaka, rupanya tak ada air. Menunggu kata nanti ada air, ada lori antara ini. Lori yang datang ke rumah antar air pun tak bagi jadual. Kita tunggu siang hari, siap dengan tong, tak datang. Rupanya datangnya malam. Ya, siapa? Kering, macam-macam orang. Macam mana? Benua, batu berendam boleh jadi. Tak ada air kering. Macam-macam lah jawapan. Ada yang jawapan ilmiah, ada saintifik, ada yang syirik. Itulah sebabnya. Penunggu Pulau Besar sudah marah. Karena ceritanya Pulau Besar tidak dimajukan, jadi penunggunya sudah mengamuk. Akhirnya air, impangan batu berendam disedutnya, kering dia. Sehingga batu berendam yang berendam pun tak jadi berendam, karena tak ada air. Kalau ada air pun, air keruh sebelahnya. Pernah tuh, ini ayatnya. Jadi itulah, hidup tu kena ambil dua-dua ini. Kena ambil dua-dua ini. Tak boleh kata, tak apalah, sabarlah. Kalau Allah kalau kehendaki jadi, jadilah. Kalau tidak, tidaklah. Semuanya pun. Lah, Allah kata ikhtiar dahulu. Ikhtiar. Jalankan sunatullahnya. Walaupun sunatullah itu hanya kecil, hanya sedikit, jangan abaikan. Ini yang ingin saya tekankan. Sering kali orang Islam sendiri mengabaikan ikhtiar. Itu masalahnya. Lalu terus kembali kepada menyerah diri kepada tawakal. Walhal tawakal tanpa adanya ikhtiar. Sedangkan pintu peluang ikhtiar masih ada. Itu salah. Itu tidak dibenarkan oleh agama. Saya nak beri satu contoh ayat. Lagi satu ayat ya. Supaya faham betul. Tolong lihat surah Maryam. Tolong rujuk ya surah Maryam. Surah Maryam. Surah 19 ayat 25. Saya nak suruh baca pun, jamaah nak baca pun, orang lain tak dengar. Susah sikit. Sudah ya, saya yakin jamaah sudah jumpa itu ayat Maryam. Surah Maryam maksudnya, ayat 25. Ini penting ya, kita bicara apa yang kita bicarakan hari ini, tentang ayat kisah Nabi Nuh ini, kaitan antara kewajiban mentaati, memati sunatullah dan kewajiban meyakini adanya masyiatullah yang bersifat mutlak. Macam mana nak? Sunatullah itu yakni lapangan ikhtiar kita. Disitulah kita diwajibkan ikhtiar. Ikhtiar itu karena menjalani kehidupan kisahnya sunatullah. Itu ikhtiar. Tapi nanti hasilnya berjaya atau tidak, itu serahkan pada masyiatullah. Bukan ikhtiar kita. Yang berkuasa menentukan hasilnya, itu dia. Yang menyuruh kita ikhtiar tadilah. Kalau itu adakah bila ikhtiar kita itu belum maksimum, nanti hasilnya pun tidak ada? Belum tentu. Atau apabila nanti ikhtiar kita sudah maksimum, sunatullahnya pasti berjaya, juga belum tentu. Inilah yang perlu kita camkan betul dalam kehidupan. Boleh jadi orang berikhtiar, ikhtiarnya belum maksimum. Ibaratnya kalau Allah suruh kita buat 10, orang itu baru buat 4. Tapi adakah hanya karena dia hanya buat 4, maknanya tidak akan berjaya? Belum tentu. Allah suruh ikhtiarnya buat 10 perkara. Dan dia sudah buat 10. Apabila sudah suruh, adakah mesti berjaya? Juga belum tentu. Karena berjaya atau tidak, berhasil atau tidak, nih,
Kaitannya di nanti penentu akhirnya yang punya hak mutlak untuk menentukannya tuh dia. Yang punya masyiah yang mutlak itulah. Coba perhatikan ayat ini. Ayat ini bagi saya Masya Allah. Ini pelajar akidah yang bagi saya sangat mustahak untuk kita jadikan pedoman dalam menjadi kehidupan sehari-hari. Ini kisah Maryam kan. Maryam baru saja melahirkan putranya satu-satunya, Isa alaihissalam. Maryam seorang orang suci pilihan Allah, melahirkan anak tanpa suami. Tentu sangat berat. Sangat berat cabarannya, maklum. Umatnya semua waktu itu telah memutlakkan sunatullah. Artinya umatnya telah meyakini sunatullah itu bersifat mutlak. Orang punya anak pasti, perempuan boleh melahirkan anak, mesti sudah ada suami, atau kalau tidak suami, mana perempuan jahat. Itu saja. Kalau perempuan itu belum bersuami, dan dia bukan perempuan jahat, tak mungkin punya anak. Itu sudah jadi keyakinan yang sudah kuat itu, tak boleh tidak. Kalau dia ada suami, dia ada anak, kami terima. Itu menepati sunatullah. Kalau dia belum suami, punya anak, karena dia perempuan jahat, kami pun terima. Tapi kalau ada perempuan punya anak, suami tak ada, dan dia mendakwa dia orang suci, kami tolak. Tak mungkin. Ini orang sudah memutlakkan sunatullah. Maryam pula dipilih oleh Allah. Menjadi perempuan pertama tidak bersuami dan bukan perempuan jahat, punya anak. Bingung Maryam. Setelah lahir anak, apa yang berlaku di sana? Coba perhatikan betul-betul ya. Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati tusaqit 'alaiki rutaban janiyya. Wa huzzi ilaiki, Maryam, coba kamu pegang pokok tamar yang kamu bersandar itu, lalu kamu goncangkan, kamu gerakkan pada pokok tamar yang bukan main besar, pegang, goncangkan. Bijit innahlah. Nanti kalau kamu lakukan itu, tusakit, niscaya pokok tamar itu akan menjatuhkan alaiki ke atasmu, rutoban janiyya, buah tamar yang masih rutop. Rutop itu maknanya basah. Kita kata nak cari apa? Oh, nak beli tamar rutop. Mana tamar yang masih basah tu lah. Jangan, saya nak beli tamar rutop yang basah ada. Nak cari tamar rutop yang masih basah. Ya, rutop itu basah lah. Janiyan itu dalam bahasa mudahnya, masak ranum. Buah yang masak di pokok, bukan di perang, itu namanya jani. Dan tentulah rasanya lain. Mangga masak di pokok dengan mangga kita petik lalu kita peram. Lain rasanya di pokok tu. Baik. Ya sekalian, Maryam ni pernah mendapatkan makanan, minuman, keperluan hidup tanpa berusaha. Ketika berada di mihrab rumah Nabi Zakaria, betul? Tanpa ikhtiar, tanpa melakukan sunatullah. Tiba-tiba ada keperluan, makan, minum lengkap. Nabi Zakaria pun terkejut, betul kan? Waktu itu Maryam masih muda, kerjanya ibadah. Bila Allah kendaki, kun fayakun, jadi. Sekarang Maryam baru melahirkan anak. Penat, letih, sedih karena nanti macam mana nak mempertahankan anaknya di hadapan kaumnya. Seorang diri. Dan yang menyambut anaknya pun tak ada. Apalagi dokter pakar. Tak ada. Dalam keadaan yang penat, letih, dahaga, haus. Perlu makanan karena lapar. Perlu minuman karena dahaga. Kenapa Allah tak bagi Maryam? Maryam, ini kamu dahaga ni tamar. Makan aja lah. Kenapa Allah tak terus bagi makanan saja? Sedangkan dahulu ketika di mihrab, Maryam masih sehat walafiat, muda.
Makan tanpa ikhtiar. Sekarang ketika Maryam perlukan makanan dan makanan, Allah malah suruh ikhtiar dahulu. Nah, ini perkara yang penting. Ini panjang nih ceritanya kalau kita tadabbur nih. Yang saya sampaikan, Allah suruh Maryam pegang pokok tamar goncang itu namanya ikhtiar. Itu maknanya mematuhi sunatullah. Untuk mendapatkan tamar yang di atas itu, ya kena digoncangkanlah pokok tamar. Masalahnya, Maryam ini perempuan, muda, lemah, baru bersalin. Jika ia pegang pokok tamar yang goncang pun, adakah pokok tamar itu bergegar hingga menyebabkan tamarnya jatuh? Tak mungkin kan? Tak mungkin. Tapi Allah suruh peganglah Maryam pun kencang. Dan Maryam pegang dan tak berguncang pun. Saya yakin tidak berguncang. Tapi itu perintah Allah. Ibarat Allah suruh. Jadi Maryam inginkan tamar itu jatuh, kena diguncangkan. Tapi Maryam hanya mampu pegang dan gitu. Ibaratnya, bila Allah suruh melakukan ikhtiar itu 10 perkara mesti dilakukan, tapi Maryam hanya mampu buat, hanya pegang dan masih kurang 8 kan. Tak jadi masalah. Ibaratnya Maryam hanya melakukan ikhtiar, melakukan sunatullah hanya ala kadar. Ikut kadar kemauan yang paling minimal. Yang paling minimal. Tapi hasilnya, tusakit alaiki rutopan janiyah. Selebihnya Allah yang menentukan. Tamar, kok jatuh? Jatuh. Jatuhnya tamar, bergugurnya tamar kepada Maryam yang masak ranum tadi. Ya, semata-mata karena kelancaran kudrat Allah selepas Maryam melakukan ikhtiar ala kadar karena itu yang termampu. Tengok gabungan antara sunatullah dan kelancaran kudrat Allah. Gabungan antara sunatullah menjadi sunatullah dan rahmat Allah. Rahmat Allah. Kalaulah Maryam mengharapkan, menyandarkan jatuhnya tamar tadi dengan guncangan yang dilakukan, tak akan jatuh, tak cukup kuat. Tapi itu perintah Allah, kena buatlah walaupun ikut kadar kemampuannya. Inilah yang saya katakan wajib dilakukan itu. Maryam tak boleh kata, ya Allah, kenapa engkau suruh aku guncangkan pokok tamar pula, apalah maknanya, aku bukan perempuan kuat. Lagi pula kalau aku guncangkan pun, jangankan bergegak pun tidak. Dahulu engkau bagi aku makanan tanpa aku berusaha. Sedangkan waktu itu aku tak perlu sangat makanan karena Nabi Zakaria dah menanggung makananku. Sekarang aku perlu makanan, tak berdaya engkau pula suruh ikhtiar. Kenapa Maryam tak kata begitu? Masya Allah. Pengajarannya artinya pintu ikhtiar ni jamaah sekalian, selagi masih terbuka, ruang ikhtiar, selagi masih ada, sekecil apapun, kita mesti buat. Jangan terus berharap, bersandar pada sekecil apapun. Ikhtiar itu suruh, wajib hukum. Berjaya atau tidak itu bukan urusan kita, itu terserah kepada Allah. Ibaratnya Allah kata, wahai hambaku, pintu ikhtiar depan kamu itu masih terbuka. Lakukanlah ikhtiar dahulu. Patuhilah ketentuan sunatullahku. Walaupun kamu hanya mampu buat 3, tapi tak apalah, buatlah walaupun hanya 3. Walaupun sebetulnya untuk menjayakan usaha kamu, kamu perlu buat 10. Tapi aku tahu kamu hanya mampu buat 3. Buatlah 3 itu. Janganlah terus tak buat sama sekali. Nanti selebihnya aku yang meneruskannya, kata Allah. Ibaratnya macam itulah. Itu mukmin sebenar. Sehingga mukmin sebenar bukanlah ini bagaimana cara menggabungkan antara ikhtiar dengan tawakal. Menggabungkan hidup antara mematuhi ketentuan sunatullah dan meyakini kelancaran kudrat Allah. Bila tidak, nanti kita sengit. Keimanan kita tidak jitu, ya mas sekalian. Orang yang meyakini bahwa segala-galanya kejayaan itu dapat diraih dengan hanya mematuhi sunatullah, tak betul juga. Tak betul. Contoh Nabi Nuh tadi, tidak. Keselamatan hari ini bukan semata-mata bergantung pada
sunatullah Allah, tapi kepada rahmatnya. Orang yang kehidupan semata bergantung pada tawakal semata, tak nak ikhtiar, walaupun pun salah juga. Nah, gabungan inilah yang perlu ada. Sehingga mukmin yang sebenar, mukmin yang sejati, ya mas sekalian, yang sebenar sejati lah, yang dicontohkan oleh Rasulullah, mukmin yang rajin. Lihat sahabat, ada yang malas. Ada. Mereka yang merasa bodoh, berusaha belajar, tak henti-henti. Walaupun mungkin sudah sekian tahun macam, tak berubah, tak ada salah. Mereka yang miskin terus berusaha untuk senang bagi memenuhi keperluan hidupnya. Mereka yang terlibat dalam peperangan terus berlatih. Bermain di senjata bila tak berlaku peperangan. Meningkatkan kemahiran menunggang kuda bagi pasukan berkuda. Terus. Dan setelah ikhtiar dilakukan sepenuhnya, tiba masa mohon kepada Allah. Jadi bukan sikit-sikit, apalah tawakal tu ala Allah. Tak boleh, jangan disalahfahami. Tawakal memang wajib, tapi jangan salah gunakan. Bila kita salah faham, nanti penggunanya pun salah. Contohnya Maryam inilah. Apalah makna ikhtiar yang dari Maryam. Kesan Maryam pegang pokok tamar itu. Bergegar ke tak? Bergerak pun tidak. Apalagi bergegar sampai patah pokok tamar. Tidak mungkin. Tapi karena itu perintah Allah. Ikhtiar itu perintah Allah. Walaupun dia hanya boleh buat yang hanya Allah. Dengan keadaan paling minimum, yang wajib dilakukan. Selebihnya Allah yang akan meneruskannya. Sekarang, apa kata jika Maryam tak mau buat? Kami tak payahlah, kami tak nak buat. Kami lemah, ya Allah, tak payahlah. Kalau kau nak bagi makanan, bagilah. Kalau tidak pun terpulanglah, katakanlah. Katakanlah Maryam kata begitu. Kami tak nak lah, ya Allah. Lagi pula, bukannya kuat sangat aku pegang. Guna Allah bagi Maryam makanan. Tamar, masak ranum. Mungkin orang kata, kan senang, tak payahlah, susah payah. Mendapat juga makanan. Ini masalahnya bukan dapat atau tidak. Yang penting bukan dapat atau tidak. Yang penting Allah suka atau tidak. Bila Allah bagi juga Maryam katalah makanan tamar, sedangkan dia enggan melaksanakan perintah Allah, walaupun sekadar menggejaukan tamar yang Allah berikan pada Maryam menghilangkan dahaga, itu namanya istidraj. Bahaya tak bahaya? Bahaya. Itu namanya istidraj. Allah bagi, sedangkan dia tak patuh. Kan istidraj. Allah suruh buat, dia tak buat. Allah suruh kerjakan, dia tak kerjakan. Tapi Allah bagi apa yang dia maukan. Istidraj. Tapi Allah suruh buat, dia buat. Walaupun ala kadar. Karena setakat itu yang mampu. Kemampuan, kekuatan orang baru melahir, bersalin macam mana lah. Saya tak kira muslimat semua berpengalaman. Saya tak ada pengalaman melahirkan anak. Saya kira itu pengalaman yang berharga tu ya mas kalian. Sebab itulah Allah sangat menghargai perempuan yang melahirkan anak, mengandung, melahirkan anak, ingin menyusukan. Dalam hadis sahih, Masya Allah. Bermula pada perempuan itu mengandung, kemudian melahirkan anak, kemudian menyusukannya, hingga memisahkan penyusuannya. Itulah jihad fisabilillah perempuan tadi. Ganjaran aja. Ada sahabat bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, ini asyik kaum lelaki yang dapat kabar gembira, dapat ganjaran itu, ganjaran itu, ganjaran. Kami perempuan ni apa kabar gembira buat kami? Itu hadis sahih itu. Panjang hadisnya, saya pernah jelaskan di tempat yang lain lah, di bilik yang lain. Ya Nabi, tidakkah cukup bagi kamu? Tidakkah kamu sudah merasa puas bila kamu mengandung, kemudian kamu melahirkan anak, kemudian kamu menyusukan anak kamu, siang-siang, itu adalah pahala aja. Bayangkan tuh. Berapa lama daripada mula mengandung hingga memisahkan penyusuan? Lama aja, 30 bulan. Pahala aja. Kalau dia dijaga dengan betul, itulah jihadnya. Jadi bukan sia-sia. Menjaga anak, bersama anak mengandung itu pahala isinya. Hatta jika ia meninggal sebelum atau saat atau sejurus melahirkan anak, mati syahid.
Bertuahnya lah kaum perempuan. Sangat bertuah. Peluang untuk mendapatkan pahala sangat besar. Jalan ke surga terbuka. Syaratnya faham dan ridho. Ini mengeluh. Oh, mengandung melahirkan anak pula. Akhirnya saya terpaksa berhenti kerja tanpa gaji. Itu yang dipikir pula. Akhirnya setelah melahirkan anak, badan saya dah tak macam dulu. Mana? Mana aku uruskan anak, dah tak jumpa kawan. Kalau mengeluh tu lain cerita lah. Faham je sekarang ya? Mudah-mudahanlah sedikit yang saya sampaikan ini. Karena penjelasannya saya terangkan kepada jamaah sekalian untuk menggali lebih dalam lagi ayat ini. InsyaAllah kita akan dapat maklumat yang lebih banyak. Jadi antara sunnah kauniyah dan masyiatullah yang mutlak. Baina sunnatil kauniyah yang bersifat nisbi dengan masyiah Allah yang bersifat mutlak. Kemana nak mengaitkannya dan menjadikan panduan dalam menjalani kehidupan. Dan bila kita dapat menyatukan sebagai panduan hidup, insyaAllah hidup kita diridhai. Itu tauhid yang sebenar. Dalam kehidupan sehari-hari ya. Dalam bekerja, dalam beramal, dalam berumah tangga, dalam macam-macam. Di situ tauhid mesti ada. Sehingga tauhidnya bersifat amaliyah, praktikal. Bukan hanya sedikit teori, ilmiah. Bukan, karena praktikal. Dan diamal. Mudah-mudahan Allah beri kita kemudahan. Yang benar-benar Allah, yang selalu dalam diri sendiri, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.